Y Dudalen Flaen, gan Ifan a Safil. Roedd gan Jackie sioch broblem. Dydy papur ni ddim yn barod eto. Mae angen stori dda ar y Dudalen Flaen. Oes gen ti syniad, Jack y Jook? Roedd Jack y Jook eisiau ysgrifennu joc. Soch, dim ar y Dudalen Flaen. Beth am ysgrifennu stori am siop pari pob peth, meddai Jack. Mae chwaer Sally wedi rhoi trefn ar bopeth. Ac yn wir, roedd bethau'n drefnus iawn yn siop pari pob peth. Roedd y silffoedd yn daclus ac oedd popeth fel pin mewn papur. Roedd y cwsmeriaid wrth ei boddau, hyd yn oed siani flewog. Mae'r siop hwn yn hyfryd, meddai. Roedd Sally malu wrth ei bodd hefyd. Roedd bara o bob math a siap ar y cwnter. Prynodd Sally rhywbeth blasus. Bydd cwsmer arbennig iawn yn hoffi hwn, meddai. Aeth Sally malu adre'n hapus. Roedd pwdin roly-poly yn ei basged. Mae Jack y Jook yn hoff iawn o bwdin roly-poly, meddai Sally. Roedd Jack y Jook a Jackie soch y tu allan i'r caffi. Helo, meddai Sally malu. Ble rydych chi'n mynd? I weld siop pari pob peth, meddai Jackie soch. O, mae'n wych, meddai Sally. Dwi'n mynd i dynnu llun ohono ti, Sally malu, meddai Jackie soch. Cwsmer hapus. Cwsmer hapus arall, meddai Sally. Mae pob cwsmer yn hapus y dyddiau hyn. Byddi di'n cael surprise, rhaid i ti weld y siop. Golygydd y papur bro ydw i, meddai Jackie soch yn siop pari pob peth. Ginio i ti? Gai dy holi di am dy waith, os gweli di'n dda. Ysgrifennodd Jackie soch bopeth yn ei lyfr nodiadau. Fydda i ddim yn cofio heb y nodiadau, meddai. Dwi'n mynd i dynnu lluniau hefyd. Drannoeth, roedd y lluniau gyd yn y papur newydd. Roedd llun o gwsmer hapus ar bob tudalen. Roedd Jemima mop yn gwenu. Roedd llun o Ginny hefyd, ac roedd stori amdano hi. Mae Ginny, sef chwaer Sally malu, wedi dod i helpu yn siop pari pob peth. Roedd pawb eisiau darllen y papur ar unwaith, ond cafodd Jack y Jook siom. Mae llun o bawb yn y pentre, ond does dim llun ohono i. Ond, doedd Jack y Jook ddim yn gywir. Roedd ym mhob un o'r lluniau, hyd yn oed ar ei Dudalen Flaen.